Hola a todos mis seguidores, el día de hoy nos encontramos una vez más preservando las especies y la fauna. Nos encontramos en una palmera donde se encuentra el nido de un ave muy conocida que es el pájaro carpintero. Tenemos para presentarles la cría de un pájaro carpintero, la cual hemos estado observando, vigilando cuidadosamente porque ha sido atacada por un ave de rapiña. Y también la estamos cuidando del clima muy caluroso para que no sea afectado. Esta ave es muy inteligente y esperemos verlo volar y abandonar el nido, porque está próximo a que suceda eso, que es parte del desarrollo de su vida. Espero que este video les haya gustado. Nos vemos en un próximo video.